Bapak Ibu. Kita akan ke Lama, Muara. Lalu kita turun di Taman Jati, Bogor. Setelah itu kita akan turun lagi ke Pantai Biasar. Ini Pak supirnya, Pak. Mana Pak supir? Ya, ini perjalanan menuju ke Manheri Mauhara bersama semua rombongan Oira Tapanggil Pulang, Ikatan Kekeluargaan Manheri Mauhara. Oke. Semangat, semangat. Yang di bawah itu semangat. Semangat. Mantap. Oke, baik, bapa mama basudara semua, katong su sampe di katong pung negeri lama, Manheri. Dan setelah katong pung orang tua-tua turun dari negeri ini, mungkin hari ini baru mengunjungi negeri ini banyak seperti ini. Kebiasaan katong datang paling satu dua orang. Tapi ini karna kunjungan ana cucu, jadi seng mungkin katong batasi, to. Katong tetap sama-sama berdoa supaya katong pung leluhur bisa terima katong deng bae-bae, supaya bapa ibu, teristimewa adi-adi yang masih kecil-kecil, dong pulang dong bisa ceritakan, supaya mungkin ke depan bisa lagi ada yang berkunjung ke sini. Jadi, sebentar lihat sesuatu juga, ya, cuma lihat dengan mata. Yang katong, karna pasti ada barang-barang yang pecahan-pecahan piring dolo-dolo, ada lain sebagainya, ada. Ya, katong sekedar lihat lah. Nanti pulang dolo baru katong bertanya-tanya, itu tadi itu apa, nanti baru katong jelaskan. Mungkin itu yang beta bisa sampaikan par katong semua. Jadi, katong semua angka hati par katong pung Tuhan, par katong pung leluhur, supaya tetap dong jaga dan lindungi katong sampe katong kembali. Setelah itu katong pigi di Mauhara lagi. Awalnya itu semua ada di sini. Nanti dolo baru katong kasi tanggung jawab ini, dong pigi di sebelah. Mungkin itu saja yang beta sampaikan, lalu katong maso dalam. Ya. Jadi Bapak Ibu semua, anak-anak, ini katong pung yang pertama. Yang pertama kali menginjakkan kaki di pulau ini. Yang ini Bapak, ini anak laki-laki yang bungsu. Jadi pada saat katong tiba di sini, lalu terjadi tsunami. Sekarang baru katong bilang tsunami, tapi dulu itu bilang lalung pitu. Jadi ini yang perlu bapa mama basudara, teristimewa adi-adi semua mesti tahu supaya katong, siapa pun yang bertanya par katong, setidaknya katong tahu asal usul pulau ini. Kalau Woirata ini, itu juga ada sejarahnya. Pada saat katong pung moyang ini pertama datang, pulau ini belum kering seutuhnya. Jadi dia berdoa-berdoa, lalu ada suara dari atas, lalu dia kaget, dia bilang, "Woi Rate." Jadi Woirata itu aslinya. Itu Woi Rate, itu aslinya. Jadi kalo katong pung Bapa Ateng ada atau katong basudara di Meher itu kadang-kadang bilang karna oirak, oiriak, ya, gitu to. Jadi bilang katong ini minum aer kotor karna seng. Tapi aslinya itu Woirat, Woirat. Jadi Woirat. Jadi ini juga mesti katong tahu sama-sama supaya ada orang yang mau mengelabui katong juga kan. Sejarahnya paling tidak ya, yang sedetailnya katong seng tahu, tapi yang garis-garis besarnya katong mesti tahu supaya katong sebagai anak negeri ini, katong pung jati diri ini.